Selamu aleykum. Înşallah şima baş, ez ewta estanik vana, înşallah şima ko pey ay goşdar û ko pey baş bo. Vanî zemanê verî de yew mêrdimo feqîr beno, o vano şono xo rê esker Diyarbekir a. Ê eskerîya verên zî vanî 4 serrî, 5 serrî, 6 serrî, 3 serrî ya cêr çinê bî. Vanî di hey mêrdimî wexto ku ra pêre de eskerî bikedê, hemşerî yewnan bînî, heway bire yewnan. Ey vano yew Urfayij o, yewna zî Diyarbekir a wo. O vano rojê tezkere gênî, yenî keye, ey verê kê Urfa ra heta bişîn Diyarbekir nigan şinê, timo fîl, çîmî çinê bi, gerekê kê ya heran rê, ya devan rê, ya istoran rê gerekê bişînê. Eno Urfayij rojê yeno polê Diyarbekir, vano şêra hemşerîyê xo veyna, hela veyna durumê jê senîn o. Ê hemşerî feqîr û çekê jê çin o. Yew manga jê esta, a zî istewra. Neyse, yeno perseno, perseno, adres tede esta, şono kê jê, ked nîyo. Cenîya jê ra vana kura şîyo, vano wela şîyo manê dew. Ey van ti şîna xeyrê xo veyn de wa bêro. Vana ez veyndana. Ey cenêk ay mêrdim misafir amew kê ja, carê yew namew kê jîn, feqîrî, yew manga jîna, yew keyna jîna. Keyna jîn zî ameya zewaj, vana esto çin o eno mêrdim semedê keyna ma amew xwazgunî jaw. Ey keyna, cenêk saf a û saf a. Şona hema senî ke enî wexto ke şona veynda mêrdeyê xo dana, vana xwazginî keyna ma hamey, vana ana waw, vana ana waw, wêra şona veynda qesabî zî dana, vana bê ayo manga ma esta sera birn, xwazginî keyna ma hamey, teseduq û dehfîl bela ma vela kenî. Ma misaade danî misafiranê xo zî. Ey neyse, qesab yeno vanî ga bik û kardî za benî. Manga sera birnenî, parçe parçe kenî. Ey qesab îşê jê zî bide yeno, poste, kelpaçe, qesba, dorana gêno beno, xemê jê yo. Ey şand beno, mêrdê cenêk yeno, ewnêno ke eger hemşecî rê esker o. Merheba, merheba, roşen, ey cenêk tira vato, mêrdê xo ra vato, xwazgunî keyna ma amey. Vano lê eno hemşerî mi di pîzê xo vano. Hona cenêka mina manga sera birnay. Va xwazgunî keyna ma amey, eno gure se bo? Ey nimajî beno, misafirê jê vano, hemşerî vano zî şona keye. Vano şo çiman ser. Ey vano mirazê to? Vano wela mirazê mi çinê bi. Hîç çîmî çinê bi? Vano ney. Ê rayîr keno şono yeno cenîya xo ra vano cenêkî, cenêkî, ena delûya to, ena safîya to se bena? Vana ti şîya to va xwazginî keyna amey, dew pêro yayîn bî, her kes pê hesyaw, yew manga ma bî, istewr bî, belkî serna bizaynî, ma rê yew tay golik berdî, eka qey to eno bela ma serî se, ma ko şarî ra vacî se? Cenêk vana mi va qey xwazgunî. Mêrik vano bonî mi ra bonî, vano cenêkî, vano ez heta topraxê enê Homay esto, topraxê Homay esto vano, vano ez serê xo gêna şona, vano hetan ke ez to ra yewna delûyêrî nêveyna, ez nêagêrena. Nimajî beno vera xo dano vano, vano ez şona rojhilat şona. Şey, ez rojhilat şona. Şono rojhilat, epey şono, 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 şono yew ca, eger yew mêrdimî çar hebî congê pêra bestî, o çuwarey kueno. Ay congê perîşan kerdî. Gunî di mendî. Eka vano lele, vano ti çi benî zalim oxil zalim. Vano ti day ana heywanan ti kuenî, vano qey ti kuenî? La vano to rê çi lazim o? La vano senî mi rê çi lazim o? Vano heywano bê zar û bê ziwan vano kena kuenî. Yaw vano axay daw mi, vato yewmê mi dano, vano enî heywana pêra best, enî çar heba, enî conga on bik. Vano axa kura wo? Vano axa dew do. A vana şona derî. Rayîrî ser nano yeno, tikîna yeno, yeno, eger yew vayîşa awk şona, ek awk tede şona. Aw yeno, yeno, awk yeno, yeno ek yew ayre wêra wo. Ek ayre yew mêrdim wêra wo, eger gêno hebî dekeno dewl, distarî tanena bena ariş û şona manê aw, şona manê aw ro. La vano hey zalimênî, vano ana beno, vano milet heb nêvêneno, vano şima heb ana venî fînenî. Vano to rê lazim nîyo, vano axa ma roj yew mêrdim erşaweno, heqê ma dano, ma ana kenî. Axa kura wo, eynî axay tarîf keno. Ey vano zanî ke şona êrî zî. Şona. Rayîr di yeno, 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 eger tira 10 hebî gedê wêra vinetê, gedê hênî reşît bî, balix bî. Vano eger nihan torbe ra vecenî, vanî req danî dês ro, vanî req danî dês ro, danî dês ro. Wexto torbê ay nihê qedîyay, tekrar harê kên dekên torbe, gilana danî dês ro. Eka von, ino çi halê şima, wextê şima wendiş û îlimî yo, şima ewta boş boş vindetey, şima enî nihan danî dês ro, reqa, reqa, req. Eno çi yo? Van to rê lazim nîyo. Von axa yewmê ma dano, vano ana bikî, ma zî ana kenî. Axa dew do, he, eynî axa o, e, vano. Neyse, gêno, selamu aleykum, aleykum selam. Şono kê axay, vano axa, vano gurê mi to esto. Vano roş nonê xo bore, vano to gurê xo vaj. Nonê xo weno, vano axa, vano ez hameya, vano ayo mêrdimî çar hebî congê pêra best bî, o kutênê berdê erdê, berdê. Ay çi bi? Vano bo ewlad, vano. Vano ti nêzanî. Vano wexto zereyê yew keyî di, yew naxirî di çar hebî serî bibî se, vano ay pê nêkenî, pêro danî, pê konî, danî yewnan û çewrî rehetsiz benî. Vano ki yew mêrdim çiwa si dest bû, hukm biko ay çar seranî, vano ay çar serî hînî yewnan reyde uğraşmiş nêbenî, vanê dişmişî a zopa benî. Semedê ay way vano, vano mi va bid jîno, daîma în ber be, ber be bike û în meşxul bike, wa în dişmişê xo bî, wa nêdî heywanan o, wa nêdî yewnan o, wa nêdî naxirî ro, semedê ay wa. Vano wellahî ino mêrdim zaf aqil o. Ey vano pekî ay ayre çi bi? Vano ayre bawo tu şehîrên veynenî? Vano e. Vano hind bêkarî zaf î û vano yew nêzewicêno. Vano ez bêkaran roj yew erşawena ay ayrî ver. Vano cor di heb dekenî, vano cêr o, vano xururur şono. Şon dekono roy ma. Vano mêrdimok cenîya jê çinî bo, keyewok cenî tede çinî bo, hewayê ayrî yo vano. Vano cor di dekî dewl cêr o, vano xururur şono. Vano gerek cenî bibo cêra top ko. Wextok cenî çinî bo vano, ay keye boş o. Ay keye di vano çî nêmaneno. Ay keye talan beno. A vana wa xo rê aqil bî. Keye bê cenî nêbeno, wexto keyok bê cenî wa, wa ayrî yo. Vano wela ana zî doğru ya. Ey vano ay gedê çi bî, vano nihê dayîn dês ro. Vano ay gedanê nihê dayîn dês ro esto ya. Vano ay gedê hêdî balix bî, vano reşît bî. Vano xişin bî, vano rehet nêvindenî, vano yewnan rehetsiz kenî, vano çewrî rehetsiz kenî, dormarê xo rehetsiz kenî, vano nêvindenî. Vano serê mêrdimî tanşan quruş paran da û jîn, e vana ay niha bidê dês ro, bidê dês ro, bidê dês ro, bidê. Heta nişan ana kenî, perê mi zaf e, çand quruş dana jîn, milet rehetsiz nêkenî. Vano wellahî eno mêrdim aqil o, vano mi rê eno pol de no nêmendo. Vano mi rê eno pol no nêmendo. Ez xo rê polo bînê de şêra. Vano eno aqil o, milet aqil keno. Neyse, tadêno polê raştî ser, vano ez ana wa taqîb kena. Neyse, ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra yeno, vano ez gerek yewî veyna, cenîya mi ra delûyêr bo ke ez agêra. Wexto ke her kes cenîya mi ra aqilêr be, nişna agêra, mi sond werdo. Yeno yew mezelê xişnî vera vêreno, mezel xişn o, ey wêra ra şono, dî ki yew cenî veynda va, o va, rêwî, rêwî, ti kura şonî? Va ez kura şona, va ez gor ra warişta, ez gilan şona gor. Ez mezel ra warişta, gilan şona mezel. Ey va ti gor ra wariştî, va pî mi zî en 10-20 roj o va merdo. Va pî mi se keno? Va pî to namê jê çi yo? Va namê jê Mehmed o. Ha, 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 lele va, va herro felaqa kenî, va orîna jê va ê konî. Va bermeno vano, and malê mi bi, and altûnê mi bi, and gedê mi bi, havila yew mi rê çinê bi, yew mi rê xeyr nêkeno. O va herro felaqa do. Ey va, madem kî ti şonî gor, wa xeyrê ti bo. Yew elba altûna ked esta, ez ay zî dana to, ber bidi jê, wa bera bido ay zebanîya, wa ay nêkuy. Ha, va eno beno. Gêno, cenêk şona hema kera altûna gêna, ana dana bide, o cenêk vinî bena, o dekeno torbê xo no, rayirê kê xo ser nano. Polê melmeketê xo yeno. Ey epey yeno hewnêno bavo, eger pey ra yew siwarî yeno, yew siwarî yeno, vano wellahî, vano eno wayirê altûnan o, vano mi resim kişeno. Eno hema lez keno, şono altûna wêra yew ca di limneno, tikê altûnana hera vindeno, yew cixara pîşeno, cixara ano. Wayirê altûna mêrdê cenêk yeno, vano la, vano ewta yew mêrdim di yew elba altûna manê jê ser o bi. Ewta ra vêr to nêdî? Vano mi dî. Vano kura? Vano bo ewta ra raşt şi, vatê yew, vatê di, vatê yew, vatê di, lez şînî. Eno dima kon ostor, vano ney, ti ostor rey nişî rey şêrî. Vano qeyî? Vano ti ostor rey şêrî, vano kerrî, zinarî, vano patîqa rayîrî, vano ti nişî rey şêrî. Vano ancax ti nigan lez rey şêrî. Ey vano hona ostora mi tewş serê ja, ostor ja tewş, ez dima kona. O zî pê beno vano yew, vano di, vano yew, vano di, dima kono. Ey, eno vano Rebbêm, vano wellahî mi cenîya xo ra delûyêr di hebî dî, mi ostor zî dî. Hema ostor wenî şino û altunan xo ver nano, yalla. Ha ewta, ha wera, ha ewta, ha wera, tay ca yeno, eger yew citêr erd cit keno. Yew erd cit keno, di hebî gayan rê. Ez nêza şima zanî gayî çî, nêzanî gayî. Verê di hebî heywan, di hebî gayî pêra bestê û alet rê cit kerdê. Eger wêra do, vano yeno, vano selamu aleykum, aleykum selam, vano rêwî ti kura şonî? Vano wila ez eno pol di şona. Melmeketê mi eno pol do. Ey vano roş, vano tay no hamo ma no borî, vano to gilan şêrî. Ey vano wila ez veyşan a. Roşenî no wenî, eno citêrkar tira vano kî, vano ena estora to zaf rind a. Vano ti estora xo nêroşenî? Vano ez roşena. Vano çand? Vano çand? Vano ti hema yew sitlê gêrma diwên bidî mi, ez dana to. Sitlê gêrma diwên e. Ey de vano ez çî dana ganê xo, ti ewta vind, ez şona to sitlê gêrma diwên gêna yena. Vano tamam, çî dano ganê xo. Ey eno ayk altunî tede, vano dewa şima zaf dûr ya. Vano kê nêm saet ewta ra şîrî, kê nêm saet wêra şîrî. Vano yew saet rameno. Ey vano tamam, ez vindena şo. Eno lez lez şono, vano wellahî mi istora rind dîya, istora ansarê çina, ez ana berê xo ver de, ez mîhînê ca dana ero wa berî ver de biçero, ez wenî şina şona gêrena, ez barê xo nana, eno mêrdim kura omay ana qismetê mi kena istor mi rê. Şono ke cenîya xo ra vano lez, vano hema gêrmî viraz, vano yew mêrdim esto istor dano mi, ez yew sitlê gêrma diwên da mi. La vano mêrdek istor û sita gêrmî beno, vano beno dano. Ya vano yew delû vano dano mi. Ey cenîya jê lez kena adir tanena, do vîyarnena, gêrmî ana virazena, lez lez, o lez keno dekeno sitil tay ca yeno andik lez keno vano ez istor bera wa ewta biçero ez bar bide wena, ey ero guneno bila bena gêrma jê. Gêrma jê bila bena tekrar gêrî yeno, tekrar hema gêrmî esta tayna dekeno şono ke eger ne mêrik û ne istor û çêk wêra çin o. Eger niha veto, nîre milê nihana veto, gayana veto û wêra dardi kerdo, alet wêra ya û istor guroto şîyo. Gay zî xo rê di berdî û gay guroto şîyo. Eno naşt vazon, daşt vazon, ara de saet û nêm, 2 saetî mendo, istorê gayan rameno şîyo, der nêreseno kî. Ey eno yeno ke, eno yeno ke vano cenêkî, vano hey. Vano çok şikir mi to delûyêr însan dî. Vano ez agêraya. Vano nek ez nêagêranî. Vano hon to rê altunî, hon to rê istor, hon to rê gay. Vano rayna ti bê mi gure nêka. Xebera mi çinî bo, ti gure nêka. Şimdi gelî bire, ma eno zî yorumê jê bikî na vanî. Wexto ke yew cenî kê xo de yew çî da yew mêrdimî, wa mêrdeyê xo ra pers û vaco. Belkî aqilê ja vero nêşi, yewna gure esto, ya mecbur nîya hema vajo e, wa tikî vindo, heta mêrdê ja yeno, wa pê bişewirî gilan bidî. Mêrde zî aywa o, mecbur nîyo hema yew çî bido vajo e, wa bêro ke gedanê xo bişêwiro, cenîya xo bişêwiro, yew çîyo belkî o nêzano esto. Semedê ayway kê mecbur nî kê her çî vacî e. Kirdasî vanî, vanî herê herê na nay. Ha. Ha, herê herê na belay. Semedê ayway ma gerek sebir bikî. Ma yewnana persî. Hema mevaje, tikî vindi. Cay kerrê nêvarenî. Tikî vind. Cenîya xo ra vaj, çewrî xo ra vaj. Ti çiqa bilgilî benî bib. Yew gure de miheqeq yew mêrdim vecîn to daha weşîr zano. Pers. Her kesî ra pers, feqet gina bi aqilê xo rê bik. Hadê xatir bê şima. Allah şima ra razî bo.